Nou bilten spor, bonswar e byenveni pour swiv. Not Fast, Just Furious i fini venker The Seychelles Challenge, konpetisyon lavwal ki'n demare ozordi. Lakours ti konmans dan rezyon Zil Sainte Anne e termin lo Praslin, Côte d'Or. Ti annan en lekip Seselwa dan sa enn lakours e zot pa'n mal fer pour sa premye lazournen. Sandra Laporte i annan bann detay. Tony Norris pa ti pe ekspekte ki i ti pou resevwar premye pri dan premye letap konpetisyon bato lavwal The Seychelles Challenge. Sa seremoni ti fer kot restoran Pirogue, Côte d'Or, Praslin. The Seychelles Challenge i en nouvo konpetisyon bato lavwal Sesel ki'n demare ozordi pour en semenn. Avek ganyan Tony Norris, ti annan senk manm lekipaz ki ti pe anmenn bato Adeda e zot tou bann Sid Afriken. An tou, i ti annan 23 bato ki ti kit rezyon Zil Sainte Anne ver 11 er bomaten. Ver 2 er apremidi, zot tou zot ti'n fini ariv dan rezyon Côte d'Or, Praslin. Me venker ti lekip Not Fast, Just Furious. Well, we came here with the idea of a very relaxed sailing regatta, but once the start gun starts, everyone gets a little bit more excited and it becomes a bit more intense, and everyone tries very hard to have fun and to have a successful day. The sea was a little bit more rough than we thought, but no challenges, beautiful conditions, and we loved every minute. I think it was a good group of friends together that have sailed a long time, which makes things easier. And maybe that was an advantage for us. People need to come to the Seychelles to go sailing because the conditions are fabulous. I ti en lekip antyerman Seselwa ki'n sorti dezyenm. Sa ti lekip Tourism Seychelles avek sis manm lekipaz. I ti Gilbert Victor ki ti anmenn bato Anna Isabella. Pour nou, lakours ti enteresan depi le komansman, nou'n byen ale. Zis dernyen bout letan nou'n vire anler, lo bout Praslin la ki'n deranz nou en pti gin, lakord ki ti dan nou lavwal in kase. Nou ti en bon distans devan bann lezot bato, nou ti apepre 1 mil devan tou lezot bato. Selman apre ler sa in kase, nou'n al en pti pe dousman. Apre in donn sans en lot bato pour catch up avek nou. Me prezan, pour nou kantite, nou handicap in fer nou sorti dezyenm dan plas premye. Me nou koup laliny premye. Nou kanmenm, nou ganny sa pti sa, nou still pas premye lo laliny. Me ler nou kalkil nou letan, nou sorti dezyenm dan plas premye. Selman mon pou dir pour premye zour, nou'n byen fer. Lekipaz, tou dimoun travay ansanm, met lide ansanm, sakenn son tour fer en pe. E nou byen kontan, nou apresye, nou pe fer mannyer fer en pe loner pour Sesel. E mon krwar pour dir demen nou a koriz sa. Parski i a fer mannyer nou a sorti premye dan plas dezyenm. I ti en lot lekip Sid Afriken ki'n sorti trwazyenm, touzour avek sis manm lekipaz. Zot lekip i apel Bikinis and Bowlines e se Justin Clohessy ki ti pe anmenn bato Infinity 88. We found the experience very, very satisfying. The winds were good, the sea was fair, the boats were well maintained. It was, truth be told, a very nice day out. We started last over the line because we were a little bit slow in getting all the sails in the right positions. But when we caught up, we so quickly got underway. We made good speed over the ground, and it was lovely to just be able to relax and enjoy the waters of the Seychelles. Konpetisyon The Seychelles Challenge i linisyativ World Sport, en lorganizasyon levennman sportif Sid Afrik. Se Departman Tourizm ki pe kordin sa levennman Sesel an partenarya avek lakonpannyen Creole Travel Services ek Sunsail Moorings. Abor bato Anna Isabella ki lekip Sesel ti pe anmennen, ti osi annan senk manm lapres enternasyonal ki enkli trwa Alman avek de Sid Afriken ki spesyalize dan bann levennman bato lavwal. Sa levennman en semenn i en loportinite pour Departman Tourizm kontinyen promouvwar Sesel konman en destinasyon touristik dan kad spor. E seremoni louvertir The Seychelles Challenge ti fer yer Cap Lazare dan prezans bann partisipan e bann manm organizater sa levennman. Sete Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, ki ti ofisyelman lans The Seychelles Challenge. Lansman ofisyel pour sa konpetisyon bato lavwal apele Seychelles Challenge ti fer yer Cap Lazare. Parmi bann envite ti Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Msye Sylvester Radegonde, e Sekreter Prensipal Departman Tourizm, Madanm Sherine Francis, e bann partisipan zot menm. Nou ti profite pour koz avek bann manm organizater, Msye Bruce Parker Forsyth, i dir avek nou ki letan i ideal pour sa enn konpetisyon. Yeah, so the competition is a regatta over 7 days, 6 days of racing, 7 nights, and it's basically starting off and going to around the various islands. And the principle really is that we're here to, number one, race, but we're here to help market Seychelles as a tourism destination, but in particular as a sailing destination. So I think people understand Seychelles is a beautiful place, but what they don't really understand is that it's an amazing place to sail. It's got incredible water. The marine life is absolutely brilliant. And what we want to do is we want people to realize, instead of going to go and sail in Greece or Croatia, you should come and spend your holiday sailing in Seychelles. You've mentioned about the Seychelles waters here. Would you say that we have the ideal water for this sport in particular? Yeah. So the actual timing of the year, we chose now to race because your winds are sitting at around about 15 to 20 knots every day. Complete consistency, so you know you're going to have great wind. And what you need in a sailing race, you need wind. So at the beginning of the year, January, February, you don't have many winds, but this time of the year, it's perfect for sailing. And that's sailing as in people who are serious about sailing, as well as people who enjoy chartering boats, would like to use their sails, but aren't necessarily professional sailors. So what I'm saying is it's good for racing, but it's actually very comfortable for someone who is not a racer, just wants to sail. Sete Minis Radegonde ki ti ofisyelman demar sa konpetisyon. The Seychelles Challenge captures this spirit. It brings together local talent and international expertise. So, with great pleasure, I wish to declare the Seychelles Challenge 2025 officially open. Sa enn konpetisyon pou dire pour 6 zour e sa in konmanse ozordi avek premye lakours. An tou i annan 23 bato ki'n anrezistre pour partisipe, parmi zis en bato Seselwa, sa i Departman Tourizm, ki parey nou'n tande, sete zot ki'n ranport lakours dan premye lazournen. Nou lot size nasyonal i anmenn nou Anse Boileau kot Komite Lorganizasyon CJSOI an kolaborasyon avek Komite Basketball 3 kont 3 ti organiz en konpetisyon Sanmdi alokazyon louvertir court basketball Anse Boileau ki'n ganny en nouvo sirfas. Sa konpetisyon ti lo baz lig. Ankor en lot reportaz, Gervais Dubignon. An tou ti annan sis lekip ki ti'n anrezistre pour sa konpetisyon basketball 3 kont 3. AB Drift, Drift Boys, BV Hits, Buckets, SMB e Charity All Stars. Pour konmanse, bann match ti zwe lo en baz lig, savedir sak lekip ti pou bezwen zwe senk match kont kanmarad. Dan basketball 3 kont 3, match ti pe zwe lo letan kontinyel. Sak match i dir pour 10 minit. Apre 10 minit, evidaman, sa ki annan plis pwen i ranport match. Apre ki lig in fini, bann zofisye ti kolekte bann pwen pour gete lekel lekip ki'n kalifye semifinal. La parmi le sis, de ti pou ganny eliminen e kat ti pou bouz dan semifinal. Dan premye match semifinal, BV Hit ti pran en lavans 5 lo 2, me Drift Boys ti ferm lekar pour fer skor vin 5-4. Me Hits ti repran lavans. Drift Boys ki ti pe ganny siporter bann dimoun Anse Boileau, ti pas devan ler skor i vin 10 lo 8. Hits ti reste devan e ale pour ranport sa match lo skor 16-13 e boukte zot plas dan final. Dan lot match semifinal, Drift Boys kont Charity All Stars, la Drift Boys ti sa lekip pli for ler zot pran en lavans 12 lo 6. All Stars ti reantre dan zwe ler zot ferm lekar pour fer skor vin 12 lo 9. All Stars ti koste e ranmas pwen ler zot ferm lekar pour fer vin 12-13. Drift Boys i reakte vitman pour fer skor vin 14-12. Ankor enn fwa, All Stars ti fer skor vin egal 14-14. Skor ti reste egal, 16 partou. La All Stars i pas devan, 18-17. Keksoz ti vin en zafer pran rann ant le de lekip, akoz Drift Boys ti repas devan lo skor 19-18. Drift Boys i ale pour ranport sa match lo skor 21-18. e zot boukte zot plas dan final kont BV Hits. Match final BV Hits kont Drift Boys ti enn entans, Beau Vallon ti dominen, me Drifters pa ti fer fasil. Skor ti reste pre, me Beau Vallon pas devan ler skor i vin 15-18. Beau Vallon i ale pour ranport sa match e defann zot tit lo skor 21-17. Parey ou konnen, konmans depi bomaten sa Road to CSOE. Me selman mwan ek nou lekip, nou'n konsantre lo sa night gala. I se kontinyasyon sa ki nou'n fer Roche Caiman, lo sa nouvo court Roche Caiman. Nou ti batiz li avek en night gala osi. E ozordi Anse Boileau, parey pour sa nouvo court, parey la ou war en final eksitan kot Beau Vallon Heat i vin defann son tit. Akoz parey osi ou konnen, nou pe servi sa lakoup Shelton Hawkins Trophy, ki nou pe fer en rotational cup konmsi, en floating cup, ki tou le 3 mwan nou fer bann konpetisyon koumsa. E ki pli bon la pour CSOE pe vini, sa nouvo court Anse Boileau, so nou'n anmenn sa trofe isi, avek nou star prize, of course, 5000 roupi. Me mon kontan la ki mon pe war en tim Anse Boileau dan final. Right now pe arive la, Beau Vallon Heat versus Drifters. En zoli final, se en zoli semi final, sorry. E, yeah, tou byen, tou byen, tou byen, tou byen. E ki zot annan lo azanda pour kontinyen sa aktivite, sirtou basketball 3 kont 3? Well, definitivman, la, pandan sa tan nou osi al penn en court La Digue, louvertir osi, nou ti fer parey. Nou annan lide konmsi anmenn en pe retourn basketball kot i ti ete avan. Konmans dan lekol, konmans dan kominote partou. E kot i annan bann ti levennman parey bann nouvo court ki nou penn, konmans dan sa bann zar koumsa. Reanmenn li dan kominote koumsa, i kapab retourn son plas kot i sipoze ete. Avek sa mon dir ou mersi pour swiv, gard randevou demen pour ankor rapor kot spor i konsernen.